Sunday school kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Ishi association wui Mission Day of Prayer hi rākhara May wui Sunday khare, chi May 3, 2026 li ungtāda lei. Chieina Mission Field li shichin khavai, kum kachida envelope mi, ajala envelope khuirāmida lei, arama service wui chili kashok atam chitharan, ishiwui usher bingna khamongli yangmira, ichichāna khuilaga shimli seihā sālaga, nawui sangmingai chi sangmida, khanaowa sangda, ija Mission Day of Prayer thangwon chi khuirāmasālu kaji hi pokngaina. Khuikharā atam chitharan, deacon li lapai, youth bingli lapai, maningakha church staff binglila misangpaira. Arui service wui chichangli mapankapai house wui approval piki chi leihaoda, member bing mungla kashida khangarai masālu kaji hi pongai. Board of Deacon, sitting 25th April 2026, resolution number 8 athishurda, ara shakazāli special number hi masāpaimara. Baptist Churches Forum fasting hi 27 April 2026 hi UPC Ukhrulli pung 8 li haophoklaga pung 1 eina langchin sāhaida lei. Mataimeikapta ajawui pangkazā khamra thena maram sāda hi khongkhaiya kailaga Baptist Churches Forum na mahotda khalei. Chieina rākāmida khalei katonga fasting chili shuruk kakhui ngasakpai church na chichān khamina. Ishi Phungyo Baptist Church cemetery hi atam atamli maintenance vā darkar sāhaokida ara kathi zan atam chitharan lupā 500 khuira. Kala hi eina ngasoda ichichāshiwui chiphur chi mataimeikapta chiphur shimānnanai, aming mathāda makhalei, hibing hi khamathāda mark sāmikhavai chi pongai. Maningakha hanmeida chizangkahai kathāla shokka, kala hikathā thi khanao khanāla mashokpai vangda, lokhui shimkhur shimli ichichāshi mark sākhavai eina sāmilaga, khahailaga maintain kasāmilu kaji hi saklāk eina pokhangaina, ningshilāka. Ascent, the hostel akha, a focused home for scholars to ascend. Hi shanaobingwui hostel kala paying guest PG na, kala hi awui distance chi Saint Joseph wui eina yangsa jiakha a hi minute 10 wui walking distance na. Kala hi mathālāk eina, kashak kazā, hiwui study hour khikha khikha hi mathālāk eina maintain sākhamina, maram hili theingai leiakha church office li contact sāmipaira. Hi eina ngasoda Pettigrew College eina Alice Christian Higher Secondary School wui ara admission haophok haora kaji hi church wui yaonaobingli theingasakda khaleina. Ningshilāka. Khuiwui Khristawui ming shaolang sādalei. Ajawui thānna hi Jedidiah Khushum ina sāmira. Kala ajawui paokaphā hi Reverend Saklei Khui Pastor na mimira. Ara service hi haophok khavai, haokaphok laa KL number 398 hi yaron sāngarumsa, kala haokaphok seihā Lukumla Anandi Shaizana sāmira. Chiwuivang Pastor wui atam hi lei. Yarui katongana ningkāda KL number 398 hi sāngarumsa. Mashungmeida, ning ngateiya atam sāngasakda leiya. He Proho Shāmei, kha aja Prohowui zimiksho hili, kho atam hili, ithumli Prohowui khorumshimli rāda khokharum atam samphang khangasakwui vang ningshinaiya. Kala Proho Jishu Khristana okathuili malazarangkha eina tangda, ithumna awui azak matheimara. Kala a khalattana ithumli shākhi marāsāmimara. Kha Proho Jishuwui azak sāda, kala awui amahā, kala awui makhut sāda ithumli, ithumwui alungli shākhi sāmikhavai yaokahoma, kaphā yaokahoma haimihaida leiya. Kala leikhangasakwui vang ningshinai ko, Shāvā Varivarā. Kala Nawui kharinga tuili hāngkahai thāda, iwui tuiya zangkhamashung raikhaina, kala iwui tuiya mei kathāna da hāngkahai thāda, aruikhor ithum mi kachiwui wuklungli manglāli shātsangmilu, kala mei thāda chuisakmilu, kala Vare, Prohowui ningyāng khaunga kathor khokharum ngasālāka, mi kachivali khipālikhala kasui kala hakkhanao saikakhut ning pharak maleisakmilāklu. Aruithorwui program semhai saikora hi Proho Jishu nawui pāngli horsangmida leiya. Sharuk khuikida khalei saikorawui tungli nawui pangshap tāshungmida, ngachonmilu, sāvāmilu, kala shichinmilu da saikora hi Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāna. Amen. Ringlui kahaiya, ringchingda khaleiya Jishu Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Ningshinaire, kazingna shaikhut sālala, kharinga Varivarali khorumra da rāzanghai saikorali Varivarawui ningyāng ung sokmitarormiranu kala live stream eina yangmida khalei, khokharum hili ngarumda khalei kachiwui tungli Varivarana somiranu. Aja zimiksho hi, ishi Phungyo Youth Society members kachiwui vang seihā sākhami zimiksho ko. Chieina members kachiva kala hi rāngarumda khalei iramnao saikora mayarngalābing, ningkāmi serlo, yanao hoklāksa. Cho, ningkāmi cho, khanaowa khani Sunday. Kachāng kachida khanaowa Sunday hi mayarngalābing vang seihā sā. Kha hi, hina ngasoda, arui CBSE wui class 10 exam, 12th exam, na, 12th grade exam thālaga pass sākahaibing chila zangsalra ya. Ishi ushers bing chungkha pass sāi ko. Ushers bing, ya, first division, second division chungkha, chieina pass sā ko. Hiwui ningchāli inaongalāva Vāshungli kaping, ishi Somiyon eina Athemwui naongalāva, Vāshungli kaping hi Nagaland Board of School Education eina thāki. Chieina art stream li, ana Nagaland kongwui hi sixth position, top six eina pass sāhai ko. Chithāda ina ishi Lungzang sophomore fail chi hāngngai zan cho. Congratulations to you and all. Tong chang. Mai kya samphang kahai kha somihai nathum saikorali, Varivarana somiranu, nathum saikorawui vang ithum Varivarali ningshi, masotmi kala mayāla seihā sāsa. Reikhamataiya, sokhamiya, kasā Akhava Varivara, nali ningshishihai. Ishi Phungyo Youth Society wui members, kala hili rāngarumda khaleiya iramnao mayarngalā saikora, athum avāvawui vang ningshi ko. Nana aja rāshungda athumli somida naorāmi kahai, kala nana athumli pangshap mida, manglā phasā, kathem thangkhameiwui sokhami pangshapla ngarumsangmida, shimkhurwui vang, khawui vang, church wui vang, yaruiwui vang sheba sāmi kahai, ichichāwui otpamli nganinglaga otram ngathāmida khalei, lairik katamnao sāda, lairik tamlaga, porikha kathāda Proho, athei mathei khangasak, ungshung khangasak, saikorawui vang ningshishihai. Varivara, nana kakahao, nawui ningkachāng nana sāngasak khangai chi, nathum mayar ngalālaga, nali kasā Akhava Varivara, ning mamalaihailu. Ali hamsangda, Khristali yangkāda, Khristawui vang kharinga yarkhok lākhok avāva ngasālu da, nawui kakahao mirin chi athum avāvana ringshap khavai, Varivara somi. Nawui pāngthem avāva sāda, nali khayāshida, nali leishida, avā avāli, shimkhur athei asāli, khongngai luisaili, ngasotnaobingli, Vareshibinglila, Vareshi makhaningbinglila, Khristawui khamathā kahor shākhi khamiya avāva sākhavai, athumwui kazat kakar kachivali Khristawui vang makhayeklākla, maishālāk eina, pinglāk eina, panglāk eina nganingkā kashapa mayar ngalā avāva ngasākhavai kasomi. Proho, athumwui mirinli nali marizatlāk karanu. Kha Proho, nali yangkāda, nawui manglāna kachui khami, thānkhami, chizu khami, ngakui khamiwui lungli, thangthang nali ngavāplāk eina yangkāda kharinga, nali maiya khangasaka, maikā khangasaka, naongarā avāva ngasāngasakmilu. Nana retsangmi kahai, hi sālu vālu kaji saikora sākashapa, ungshung kashapa mayar ngalā avāva ngasāngasakmilu. Kasomilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya kharinga Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina ngasoda seihā kasāna. Amen. Cho, pammirong ningshinarko. Chieina arui atam hitharan ithum shimkhur, alāng eina shimkhur church khararnao akhana, shimkhurli awo, wungnaobing Hunphunao shida, Hunphunao shi, awon tangmeina, shimkhurna shim kathar akha sākhui chi. Thaklāk eina kupsang sākahai, thāda December, thāda wan pokle. Chi kupsanghai, tharkat tharkai. Vareli ningshihaida shimkhurna sailam akha eina Vareli ningkashi ngazat sāda chikat kahaiko. Eina shimkhurwui vang seihā sāmi, eina Varewui seihā sāmi, chi shimkhurwui vang chi. Chieina, awo, Plam, la Chongthem, aniwui vang, Varewui vang ithum seihā sāmi, athang, ishiwui secretary na, hostel Ascent, the hostel akha sāki kaji chi, ashi shi sāki kaji. Sakura Road eina vāka athang haora, Saint Joseph wui eina minute 10 shida zatvāra. Ongkapai. Mayarnala zatkano, thākhuilaga, Savio School lila nganai, LEC la nganai, Pettigrew College la nganai ko. Thāda pheiyin zatpai sāi location. Thāda khamathā location akha ya. Ashiwui fees chi 5,300. Kachāng pali kaji zangser kahaina kashak kazā shim bhara. Thāda chithei chi kazā ni chi. Qualify sālāk kahai John John na sāki kajina, hi MA Honours kupkahai naolala ko. Thālāk eina sāra, intake samphang no. Thāda qualify kasā. Kala naoshinaobingli tamchitheingai ojā akha hi. Chithāda recommend sāmingai. A hi nathum theisera ojā Hongva. Aja MC. Aning nao ha ko. Ya. Chithei hāngngai ni. Shimkhurwui vang seihā sāmise. Kala, hi eina ngasoda, ithum kazāda khalei members kachiwui vang, ithum theikhamsuida, chungkha lei, kala hi rākāda khaleibing, kazālaga rākakā leiko. Ithum vang seihā sāmi, kala aruihon shokda khalei. Khi shokli khala chi ithum thei, aruila iram Hungpung shong sipai khikha sāda lei, kala shāhao kathāda leili. Chiwui vang seihā sāmise. Kala mangāli zatda khalei, manglā chikatlaga, yur ngalei ngākkhui khavai. Yang ithumwui mashungwui vang ningkālaga chikatda, Stephen Zingrot, kasik kasā, khangachee khangachā khānglaga, kapi kapam maphākhuila zatda khaleibingna, yakhokbing, ithumwui naongarā, ima ishāmeingarā, ikatongarā, bingwui vang ithum seihā sāmise. Seihā sāse. Varivara, ringkaphā atamlila, kachot kachāng ringkashi atamlila, khangachee atamlila, ngareikhok kahai, phaningkhok kahai atamlila, ili kaolu. Ili seihā sālu. Ili chihānlu, chihānlu, ina ngahānkāmira. Iwui ning tekmatei khavai, da nana ngashitmi kahai chi ithum shitsang chaowa. Arui atam hitharan, laga eina Proho nali ningshida masotmibo. Nana ithum church khararnao, Awopam eina Chontheng kala naongarāli Varivara nana somida, shim khamathā, khokkha sāda shimkhurlina thaklāk eina, malungkhung eina sākhui kahai shim chiwui vang ringphāda Proho nali masotmida ningshida, ningyāng unghaoda, nali ningkashi masot khami chi wuklungli mahaila, tui eina kahāngmang eina mavaila, otsak einala, nali ningkashi sailamlāk eina chitheikhui. Shākhi chiwui vang Varivara nali ningshida masotmi. Shimkhurwui tungli Varivara nana sokhami kachungkha tāromilu. Nawui vang shākhi mida khalei shimkhurli mataimeida, ani preikharwui tungli, shimkhur naongarā arāzāwui tungli, Proho, nana hakmahālāk eina somida, nawui vang kharinga okathuiya shimkhur avāva ngasāngasaklu. Phasā manglā ning kangsing ri eina shimkhur mipui kachivali okthui ngasakmilu. Kasā khavā kachivali Varivara nana zangmida athei mathei ngasakmilu. Nawui wungram reisang khavai, kala khongnai luisai shimkhur athei asā, church ramnao sokhami chi shimkhur hiwui manga eina ngasakmi khavai Varivara nawui sāvai milāklu. Ningshi. Ithum saikorali Proho, arui ngathor hithāda nali khorum khavai atam khuirākhami, kala ithum saikoralila nawui manglāna kasakmida nali khorumra da Stephen Zingrot rālaga sheput sāmana. Nawui kathara shimli rāzang kahai, rāzang khangasakwui vang Varivara nali ningshi. Iwui lungli phasāli kachot khangashei leisālala, ili sākakhuiya sokhami Varivarali khorumra da rāzang kahai. Phasāli kachot kachāng leihaoda marākārarda khalei Proho shimli ngahāda khalei. Kala shihaoda sāsāhaoda hospital li leida khalei. Kakhanang kakazā phungda khalei. Ayarli ngahāzatda khalei. Miphat kachivawui tungli Varivara, nawui sokhami tāshunglu. Kachot khangashei chi khangashap khavai pangshap milu. Kala athumwui kakazā chila raimilāklu, Proho Jishu. Na raimishapna. Nawui ming tekmateipairanu. Kala chieina soda, athumli ngahānmida khaleiya doctor bing, nurse binglila Varivara somilu. Athumli sheba sāmida khaleiya shimkhur miphat kachivawui tunglila somilu. Nawui ngakhai khangkahai kazingramli pangshap ngarumsanglu. Kala athumli ngahāda, yangsangda, darkar kasā saikora Proho nana mavātngasaklu. Sinā lupā, ot eina lu, kala miwui darkar kasā lu, Proho nana ngarānmilu da athum saikora seihā kasāna. Chieina soda Varivara, aja Naga miyurna matailāk eina Manipur hili leida khaleiya Naga miyur, ithumna ngaphangda khalei, ithumli chipatda, yansaida sāda khalei, nali makatheiya miyurna, kala khami rāsālaga rākapama miyurna, ithumli yansaida, chipatda, shirenda khalei, ithumwui ngalei ngapaikhui khavai, ithumwui mashun ni makhayāshila khuithuimi khavai, Proho, chipatda khalei saikora hi napāngli horsanglu. Thuikahai haptali ithumwui avānao khanila kharam kazatli kapchatmihaira. Varivara maringphālākmana. Aja mashunwui vang nganingkāda ngalei khangāwui lungli naomayara akhana manglā chikatmi. Preiva nao nothailaga, shimkhur nothailaga, Proho, machāpat mirin chi milāk eina kupsanghai. Varivara, aja kachungkhala sāsā mapamda lei. Ithumli ningrāk ngasakda lei kho, naomei singlaga, shipaibing. Ithumwui mashun makhalei thāda, ithumwui ngalei makhaning thāda, ithumli hiyākha, Proho, kachot kachāng phungda lei. Mai Varivara, ithumnala nali nganaida, nali ngavapda, nawui kakahao, nawui ningkachāng, khamashung khangarong mirin makhalingwui vangna chithāda sāpai. Proho, nali nakao seihā sāi. Ithumli pheomiro. Iyur miphat kachivana sārānghai vārānghai saikora chi nawui leikashi lumashan khami, sokhami, matemshivai changda, nawui eina ngareithuikahai chiwui vang ithumwui morei kapheomilu. Tui matui eina, otsak eina, ithumwui phasāwui ningkachāng eina, sinā lupāli ngahomda, Proho nali matheimila, nawui ningkachāng mirin chili maokthuila, kathāna ranu, kashura ranu, ithum saikorana sārānghai vārānghai saikora chi kapheomilu. Kha Proho, nana mikahai ithumwui ngalei, ithumwui mashun chiva michat kateili shichinlaga ithumli mayansai ngasakmilu, ithumli kakānmilu, ithumli kakhang kathotmilu. Ithumwui mashun bichar chi nawui khamashung khangarong bichar sāmilu. Ithumli kānmilu, ngākmilu, khalumashanmilu. Ithum saikora nali hāngsingda ngakaoda seihā kasāna. Ithumwui morei hāngkaphat eina ngasoda, Proho, ithumli kānmi khavai, ngākmi khavai, nali ngakraoda seihā kasāna. Sinakeithei, Thoyee, Sharkaphung, khu khangateitei kateoteonao, ayar khanāli leida khalei, ningrakta, chingri mahaila, piphup pamphup makachibinglila, Proho na leiya da, ruichumnao kachili, ninglum tur haina, nawui kazingraona kuimareida, pamkhamida, ngākmida, makaphābingwui atheiri kapkharā, nana yangrāmi kahai chithāda aruila yangvāmishiplu. Ngākmilu, Proho nali ngakraoda, hamsangda, nuisāshap pangshap chitheida, ithum nali seihā kasāna. Nali chihānda chihānda, ngakraoda khaleina. Yen ngasoda Varivara, mashun rai sāda haokada ithumli rākachipatwui vang, ithumwui mashun chi ngararkhui khavai, ithumwui ngalei hi ngararkhui khavai, ngāk khavai, yurwui yarkhokabing, manglāli zatda khaleibing, manglā chihānlaga chihānlaga zatda khaleibing, Varivara nana yangmilu, nana ngākmilu, nana kanmilu. Varivara, aya chonthang, yurwui vang manglā chikatmi kahaiya yarkhoka naomayarawui vang ningshi. Ithumwui shitkasang athishurda kathi kahoina atazan maningla ava kazingramli rāhaira, kha ana haimi kahai chikat khamiwui shākhi, yurwui vang chikat khamiwui shākhi, aman saklāk kahaiya shākhi hi ithum mamalailākmara. Naothot, naothotna mamalailākmara ko. Yurwui vang chikatmi kahaibing saikorawui vang nali ningshida masotmi. Shimkhur malung ringda chara tāda khalei preiva nao, shimkhur athei asā avā ramnao, chara milu Proho. Kala nali ningshaida, nali chihānda, ninglum tur hairanu. Christian chingri kahai china kakhui milāklu, malung ringda khalei shimkhur chili kasomilu. Yen ngasoda Varivara, hikathāthā rākashok eina, Naga yur, nana kapangkhui kahai nawui yur, Nagalim for Christ kaji motto chili ithum nganingkāda, khok kayāng kasāda, Khristawui sāshap pangshap leikashi, chingri kahai sokhami chili ithum ringrumga. Kasomilu da saikora hi Avā Varivara, nali ningshaida shitsangda, kharinga, huikhamiya, chingri kahai awunga Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Nao akha leideo. Acha, dan khuira kausang. Ishiwuili farewell kala installation matailāk kahai youth wui shong, youth wui ministry li ka. Chieina worship team shong farewell sāki kaji, kala youth chairman, vice chairman rather, li aja install sāmi kaji. Otsini khuilaoseo. Chieina meithuida Oshio Raikhan. Eina Ongchuirin SK. Nanili farewell khuimira je. Kami tu ka bai na. Oshio va hi thili mazang ni ko mau jo. Ka va worship team jong all ni. Usher rai. Usher khani farewell sā. Ongchuirin SK, Oshio Raikhan. Ongchuirin. Cho, Ongchuirin and Oshio. Ishi church li usher kasā hi matailāk kahai ministry akhana sākhamei na okni. Hapta kachida khani kathum chida ya tan chi ya. Aja church Thursday eina kathum kala seat tharāda haimei kahai. Ya. Ayarshong, Tharzan haimei kasā, athumna thāmisera ko. Mit kazang kaphu zang ya, akhur rāhai katong. Kasā ningshina ko. Chieina ishiwui certificate hi, "Your labor in the Lord is not in vain." Thāda clear, khangachang chi clear ya, rāngaila, khangachang chi sākha, Varivarana ningshimihai. Ili ot mathimihai chi. Ai, mamang sālo ko. Mamai la hai lo, ningshina ko. Ara, ini hili thāda ningkashi, sok ni asa khamirda, seihā sāsālu. Varivarali ningshishihai, orchard eina Sheolli. Nawui atam athishurda, Phungyo Baptist Youth Society member sāngasaklaga, church wui usher sāda nana anili shimikahai. Anina otram mathimikahai, Khristawui mayangda. Varivara ithum ningshinai, aman saklākko. Anina sāmikahai, vāmikahai, nilāngmeikharda Varivara nawui sokhami tāromilu, ara anina mangāshong ot sāvākida khalei aniwui otram riranu, ot mangāranu, sākida khalei, vākida khalei saikorali nana zangmida ungshung vāshung ngasakmilu. Kala shimkhur athei asā, ngasotnaobingli ringphā khangasaka, mataimeikhada, Khrista nali maikā khangasaka, yarkok lākok angarān sāngasakmilu da. Saikora hi Jishu Khristawui ningshida seihā sāna. Amen. Chieina ara ishina darkar sālāk eina, kahaolāk eina Youth Society na onkasā Vice Chairman samphangngai chi. Chieina Ramyothing Kashung, ana Vice Chairman sāra kala Sunday School staff sāngai. Khani. Ana hi MTh Kamyo jo, Kamyo. MTh Theology sāngai, Theology. Master of Theology, Systematic Theology le jo. Kamyo. Yana, Oshiyo Raikhan hi usher sāsāna, ara ot khani chi mangshipai kumo. Sākahaina, ara worship team, a hi kathāna ho. Oshiyo Raikhan worship team haora, chieina Ngasoting Lushung worship team, no? A hi choir sāda lei. Ina Bible verse akha pāga. Colossians wui kasang 3, chapter 17, thāda pāhaiko. Nathumna ot kasāli nilala, tui khamatuili nilala, Avā Vareli ningkashi mida ot sākachivali Proho Jishuwui ming eina sālu. Ani ya, nai ne ithum ningshinai, Varivara ningshinai nathumna, Varivarana kaho, Khristana kaho, khon chi shāda, hāngda, ang chipamngai, otram pamhao, Vice Chairman, Yo Youth Society kala Sunday School staff, and choir member, in society choir, kala hands-on worship team member sāngai. Worship team members haoda. Iwui Varena chipamhai apam ko. Chili pamda ot kasā chitharan, ot mavā kakhui chitharan, ithum, i zangda staff members, choir members, youth members kachi, Khristawui mai ya. Khristawui mai, ithum ot sākhumki ko. Khokkha yang sāda. Kala hi ot sāvāda lei, ishi Phungyo Church hi 300 ko. Zatkhanā. Ichi chāna sāki chi, am? Saikora chi mayonki chi. Khristawui mai, Khristawui mingli ot sāki chi. Ithum chi mayonki ni la. Ithum hai la. Ithum saikora. Amen. Ni la. Seihā sāmira, ot sākahaina, yomsei. Seihā sāsei. Kasā Akhava Varivara, nali ningshinai. Phungyo Baptist Youth Society haophok thang eina thuilaga, aja rāshungda, otpam machohai chitharan, nana chipemmi. Mavātngasakma ko. Aja, ithumwui darkar kasā athishurda, kashuimeida nawui wungram semkakāhaili, zatvākhavai, sāvākhavai darkar kasā, Phungyo Youth Vice Chairman, Youth Society, kala Sunday School staff sākhavai, rāngachingli Varena hokhuida chihorāhai, ana ngahānka. Oshiyoli worship team, usher sākasāwui eina worship team member akha sāda, nali otram mathuikhavai hokhui khami, chipam khami. Kala naomayara ngasothinglila Varivara, choir member akha sālaga worship team lila zangkhavai nana hokhui khami, chipam khami Varivara. Ithum saikora ningshi Varivara. Athumlila ningshi ko. Nana kaho chitharan mayākhami, ngahānkakā chiwui vang ningshi. Chiwui athishurda ara athum khalattawui sāshap pangshapli mayangla, pastor ili mayangla, mi mai mayangla, kha Khristawui mai yangda, Khristawui mingli ithum saikora khokkha yangkasāda ot mangā khuikhavai, nawui wungramwui ot mangā hi ithum sāvāshapkhavai ngachonmilu. Athumli Varivara nawui ningyāng hongwui sokhami kachungkha tāronmilu. Sokhami chi pemthuida, puithuida, shimkhur ava avā chinao ara ivāsiranu. Nawui ming tekmateikhavai saikora Jishuwui mingli ningkashi sokhami seihā sāna. Amen. Saikora ningshinai ko. Special number hi The Jesus Way wui eina leilei, ashina atam khuimiranu, chili Bible kapā khuirishon chi khuirishon atam khuimiranu. Matuimina pheiching sāvāmi khavai kathara tui pāmuse. Jeremiah kapi kasang 33, tuizā 1 eina vākada 3 eina tangda. Jeremiahli khamahonawui kharotli shimlāmhaichingda leilaga Prohowui tui chi kakhane sāda rāhānga. Okathui kasema Proho, semlaga sākakā Proho, Proho kaho china hithāda hānga, ili ngakaolu, ina ngahānkāra, nathumna makathei thumkahai chungkha hāngra. Jeremiah kapi kasang 33, tuizā 1 eina vākada 3 eina tangda. Hithāda tuina. Matuimina awui atam khuipai khavai ithumna Phutlā KL number 168 li sāsa, kala hi kumshida pastor na awui atam khuimira, yarui tongna ningkada KL number 168 li sāsa. nganākhui khavai, tamkhui khavai, kala chiwui athishurda nana leishimikahaiwui lungli ithum okthui khavai ngarānhaira. Khangazana morei kaphunga ina matuishokkida khalei tuikup saikora nawui eina kharā sāhaoda, ithum saikorali nganākakhui, shākakhui, chieina phapla khuida ithumwui mirinli nali kahāng nganāda thangthang ringshap khavai ngachonmilu, Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Arui, Jesus Christ Passion laa sāmikahai foundation. Sunday special number 20. Program Malakahai, Miaolakahai, ko, sāda. Athang ishi secretary na, ishi church deacon na, tuklākahai na chukta. Lākahai resolution, pākahai saikorana ada nungo. Hi hi da leisāna kha, ithum mayangsangra control sāda leihaoda, ithum phaptāki. Vareshiwui shakzat hi khokharumda. Avāva Varivara, Naomayara Varivara, Manglā Kathara Varivarawui ming singda awui khari kathara tuili pheisin sālaga Jishu Khristali khuisangkahai, Khristawui ngasākahai, Varivarawui naomayara naongalāva chili kathara shakzat hi. Chili okathui. Maya. Okathuiwui athumno, okathuiwui tui. Laa kakapa chi chipa mathei, chungkha laa sāda, masālu, kasāhaoda, best control sāki, Varivarali khangachin khamdai. Awui ningyāng hu, ot sāki jina. Chieina special number sālu. Laa sālu. Ishi musical line sālu, sign sālu. Musical ishi pianist lei, ishi choir lei, choir sālu. Chi yarui saikorana hapta mida cooperation lo. Katongli, across the board, katongli ngalai chieina. Okathuili laa sātheimeithui kaji, Bill Gaither shi laa sāda lei, miwui kuchina. Chi tharmi ngaini, saikorana, hapta, kharinga, kathara, ithumli sāvāli, ningyāng hangsak, awui kahāng nganāda, ali masot khami, ningkashi khamdai ho. Okathui ningphum ningai yanglaga, kathara shakzat mi. Competition na sāpai. Decoration kahai sāki, marna na sālo. Shamba na sālo. Pheisā yaya kalaga, shakzat la leiman zingphula. Nungai hāngho. Ina hāngngai, ina hāngngai leisāda pheomi ko, I'm sorry. Hāngni. Chieina sodala, achi Varivarana ithumli mikahai, nganāngasakkahai, awui khari kathara ithum nganāngarumsa. Athang naomayarana khalak eina pāmihaira, ningshi. Varivarana ngashitmikahai. Marān Jeremiahwui mirinli Varivarana ithumli sāngasakngai. Varivaranala kapo, chila request sālo. Ana sāngasakngai. Chi khikhala jiakha, ali khangakao. Jeremiah marān hi nganuisāya, Varivarana okathui atam china. Josiah zanglaga ana ministry haokaphok hi Josiah awungana. Vareli thei Josiah awungana. Zanglaga ashi phangāwui atamli ana marāmi hoksai. Varivarawui miyur, kapangwui kahai miyurna Varivarali matemshivai changla, Varivarawui eina mai ngareithuihaida, okathuiwui zatkhanna, meomali khokharum, akachangla Varivarali khokharumwui sharmahor okthuihaida, athum khalattawui angangnao eina tangda meili sudalaga, kha phayāwui ot kasā. Varivarana kapangwui kahai. Singnā lupāli mahomthui kahai. Chiwui vang eina Varivarana bichar sāda, sāda, sāda. Jerusalem headquarter, Varivarawui mina samphang kahai capital, khorumkhavai pam chi sākhayang hao, miyur kathei shi. Ishi hāngkhamara. Khamarān ot hi, Varivarana sālu, tari mikahai ot saikora sā. Ningtonglāk eina Varivarali yangkāda sā. Ana Varivarawui marān akha sāda pao kashira, pao khamalā, pao khamathi, chi manganāngailala, ali awui shimkhur eina, ot sakhurmabing awui miyur sāda khalei sā. Chotlāk kahai, kachapa, chara katā, marān. Ko. Kha ali, Varivarana miyur semrāluishit ko, Jerusalem semrāluishit ko. Atam kha. Chi ali hāng. Chi pao ma. Ana, aja, ithumli Varivarana hāngchithei kasā, hāngrānhai kasā. Kasā Akhava Varivarana ithumli kakahao sāngasakngai chi, hina chi, aja, chiva, ili makao. Ina mahānka. Kaji chino. Makahākala. Varivarana kapo. Ithumli. Jeremiah atamli leikasā Varivarawui miyurbinglila Varivarana kapo. Ana sāngasakngai. Ili makao. Varivara khipā. Okathui kasema. Kasā Akhava Varivara. Ana kapono, request kasāno. Ili makaolo. Ili seihā sālo. Ina hāngrāmi. Aja ishi Tangkhulwui mibing, Manipur yur kachungkha khalei lungli, Naga miyur chilala, Varivarana kapangkhui kahai, awui kahor yur sāda. Tangkhul hi kapangkhuilāk kahai Manipurli chila. Ithum thāda. Chi. Varivarawui eina tāyur. Church. Church hi na i ho. Khristali zangkahai, mayākahai ithum. Iwui sāngaingai sāra jode. Varivarana sāngasakngai kakahao chi sāra. Aja, ishina maphangda lei. Ishi yurna maphangda lei. Naga yurna maphangda lei hi. Hi Jeremiahwui atamwui Israelnaobingna thāhaowa. Ningkachung yangsa. I exception maningkho. Ina zanghaowa. Ina zang. Ithum mipāli yanghao. Miwui sāshap pangshap. Mina khi phaningmino? Yangmina khi phaningmino? Phaningngai. Ili sāsāhaoda je, Varivarāwui ningkachāng pāng sā. Aja rāda. Ithum kachungkha compromise sāhaina. Varivarāwuiya kazip kha kazip, kajer kha kajer ho. Shepshi, there is no gray area when we do God's business. Hotpam chu lo vang de, hotpam chu lo ja, gray area. Neutral lo de ko. Mashung chi kha mashung le, ngui chi kha ngui. Ithum aja, ithumwui sākha, sākha pa hi, compromise chi sāi. Chithāhaowa de, ithum, chieina aja, ithumli khami nao, kathei mi ma. Ithumli, akhava, Varena attention khuikhavai, ot sālei. Niu, iram maleili, yakhok khanili kapahai. Ha, mi phara, phaningda, makhuida, chotna de. Manungla vātna, mi thalai nan. Ithumli athum rāthum chithei. Ithāda vāna khi sāo. Varivarāli makathei eina ithumli ara Babylonian bingli shichinlaga, Varivarāwui miyurli maishida masat, Jerusalem sākhayānghai, mi ngaleili captive vāsāhai, vānarkahai, shokra de. Aja, ringrui si zikshoi, iram hupumli, longra te, shipai, ningrang sā te, mungda nana. Khikha naowui khi shok, Ukhrul mi chungna. Ithumli nana aja vānarka khikha naowui thao, border area li. Khararnao san, naoshinao, matei, shanao mayarnao matei ithum, rai mai ni cha kum ko. Seihā thukmeida sāki cha kum ko. Sānao ma da maningnei, iramnao. Naga yur, Nagalim for Christ chi yur. Mumi mumi mapai da. Seihā sāmei. Piu kachina seihā sāra, thuimihaoda seihā sāra. Ot sāsā mamānda seihā sāra, khararchanna sā mamānda seihā sāra, seihā sā chi khi. Varivarāli chānphalungsa. Varivarāli kapo, khalakao, hāngkasang, yonhaira da ithum hāngkaphā. Masot mamisa. Ningdei ithum koi ithum. Kakhum eina seihā sāsa. Varivarāna kasat khami lungli, kayākha khumni kha khumsa. Seihā masā masāpai. Varivarāli makhamatao masāpai. Ima khalatta ithum avāva. Seihā masā, chāli tāmada. Seihā sā, preikhar, shimkhur, naongarā, church, fellowship, yarnao, long. Hithāda atamli ithum, nashi ishi, chingnao pa atam leiko. Yangkashi saikora khaluk haisāsai. Ishi yur hi matamkhuira jiakha, Varivarāna ringmikahai, zatmikahai athishurda, Tangkhul Naga yur, ina kapangkhuikahai yur, achi sākhuira da, Varivarāna zatmikahai chi, ungshung masakra chi ithumli teiya atamna. Zangkhor mangla ithum rai mangarpaimara, ari arai shālaga, ithum mashun rai masāpaimara. Ithum front line li mangāli zatda khalei tingda, ithumna rai sāsāda khalei ko. Aiva sila kathei mavāmda, aiva sila khongli maleida, aiva enlist sāhaino, yurwui volunteer machisai, ithum saikora rai sāda khalei ko. Zangkhor mangda khalei miya, thāhai. Christianity. Varivarāwui kakahao. Varivarāwui kakahaoli kachāng, na i masāmana jiakha Vareshi sā kachāngla. Zingkum 106 Vareshi sālei ko. Aruila i, iwui shaingai, mangkhangai, sāhāngai, vāngai, vāda jiakha, ya, iwui Vareshi kasā aremana, o, aremana. Kasui marālo, chānjam kasui rālo. Jishulila kasui chi mazatda. Na thāda, i thāda, okathuili ringda leiya. Kasui. Matamana. Nali kasui maleimana jiakha, ili kasui maleimana jiakha, ini ya thihai. Ni thihai. Aja masuida. Mi katongali, khareira, kateora, kathemra, makathemra, kashāngra, makashāngra. Na i okathuili leilaga Vareshi kasāda kasui shunga. Nawui sāngai, vāngai chi vākhavai, chibingna kasui shunga. Chi ningshap ko. Ithum, Varivarā kharinga, wungnao kathara, wungnao shaiva. Seko. Chieina ithum wuklung kathara eina, rimeithuida wuklung kathara eina. Tui matui chāda hāngrā, otsak tui khamang kasā, kathara eina ithum ringlaga, mashun rai hi, kathara eina sāra. Khristawui mai yangda, Khristawui ming singda, Khristali chihānda, chihānda, ithum mashun rai hi sāki kajina. Nagaland for Christ mamalaipai. Nagaland for Christ mamalaipailākmana. Okathuili rinsin eina tharzāna. Nagaland for Christ kaji motto hi malei, teng lei, teng malei. Ishi yurna, teowa Naga yur. Hi ithum compromise sāpaila. Nagaland for Christ. Okathui kasā khavā Varivarā. Kazingramla, katonga shiri shirā yur kaphung kaphā. Kongrei kongra, yirei, okathui kasā khavā Varivarā, Proho Jishu Khrista, okathui hiya yangda khalei, nganaoda khalei. Awui sāyangda ithum, ana masāngasakngai khamakhao, ningphun ningai, kashak kazā, otsak asat, avat sālaga ithum mashun rai rarda va. Aja rāzangngai ithum sāi. Kor, self examine sāsei. Ishi rāzangngai saikorada, Khristali yangkāda, i mashungkhuira, tharkhuira, ning kateilaga hāngphālaga, ali hāngphālaga, church shokda ithum Varivarāna ringngasakngai mirin chi ringphokhailakha, ithum rāringhailu. Kala hi live telecast hi Tangkhulnao, Naganao katonga. Ithum pheikār mashungkhui atam kasā. Ithum kharinga kasā khavāwui miyurna. Rai chi ithumna yuira, sāda yuira, yuira. Ithumna sāki kaji chi khakhi, Varivarāna kakahao ningkachāng mirin chi. Ithumna pangshap leilei. Varivarāwui leikashiva unconditional. Katongali leishi. Ava, makaphā morei kaphunga ithumna leishi ho. Ali makhamayā mida leishi. Kha his promises. Ana leishimi kahai chiva conditional. His promises are conditional. Chiva na i awui leishimi kahai sokhami chi masamphangranglaga, ana sāngasakngai kakahao chi sāphungra. Ishi yurna khi sāra? Jeremiahli Varivarāna shichinlaga ithum saikorali phaningngasakda poda, ili ngakao. Seihā sālu. Ili hāngzangda, masotla milu, ningla matailu, ili chihānda chihānda, seihā sālu, ina ngahānkāmira. Ina shāmira. Ya, lumthāna do. Ning malumna do. Ara question va, na i kayākha nawui mirinwui vang, shimkhurwui vang, church wui vang, yurwui vang seihā sāri do? Bai no. Seihā kasā hoi challenging sārā de. Ai. Chivang Jishu sāchithei ko. Ringchithei ko. Awui sākhangatha ringla. Cross li kao kaji chotchitheila. Seihā sāda Gethsemane li. Silent da. Chothaida awui silent chi ashee hi. Ashee kayungli, nathumli seihā sāra, khavāmei seihā masā. Khaung chitharan seihā masā, khi sāi chi. Ya, ithum chithāsei, machithāsei. Arui mapi mapangla, khipā huimala milamsei. Nathum seihā sāra, seihā sāra chi. Ibrahim seihā sāra, seihā sāra chi. Chithāda lā ithumli. Pastor seihā sāra, seihā sāra. Machisei. Pastor vang seihā sāra, pastor ina seihā masāmaleikha, i makashungleikha, i rāhāng, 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 private li kayākha mamsālo. Ai, pastor seihā sāra, pastor rāhāng. Pastor na tui makhuisāla, seihā sāra, vang seihā sāra. Arui hāngda lei, ba. I ringkahai. Ina khuisāla, ngahānkāmi, ngahānkāmi na. Varivara sāshap pangshap okathui kasā Varivara. Ngashitmihaira ko. Nana ina mapokha, machipokha, amine. Kha ava, a kasā Varivarana. Kaphā khayā kapok hi iwui eina kharāna chila. Heinzathaida nali ili. Varivarana chi nali ili mayāngasakhaira. Chieina ithum seihā sāna. Kala seihā sāda, ithumna sāi ko, khangachee. Ai, tangkhamang chi, hormiya. Seihā sāi ko, pangshapna. Cho. Ithum kathāna, cho. Varivarana hokhalei ko. Seihā kasā hi. Tui phangzālaga, yāyā khamathā hāngda seihā kasā chi. Chi khangkhuka, wuklung eina kashok. Seihā kasā hila, mi khani khararchan kasā. Leikashi khani. Varivarana nali leishimi chi, nana shānkhuilaga, nana Varivarali leishida, Khristana sāmikahai vāmikahai. Naomayara kahonaobingli Jehovahna sāmikahai vāmikahai. Leikashi china shānkhuilaga, Varivarana Khristawui ming singda seihā kasā. Chān khangazek no. Leikashili khararchan kasā. Dialogue kasā. Dialogue. Jishuna seihā sā chitharan, kathāda share, Our Father. Ima kathāda, Varivara chāda, ishāvāli. Nana pongai, avāli pongai chi, poshap ti chong. Leishilākhai, mairamna. Chiwui relationship lo, chiwui khangashit chilo. Our Father, Abba, Abba chilo. Ya, ya, Abba. Shokda lei imi chi. Abba. Kongshai. Sāda lei. Imi ringphā, imi chi. Lam soshi. Aruihon kachang. Ya, Avā, ichi rukshenghaila mareira zulu. Tala mareira zulu ishāvā. Jishu. Kamathon. Ipreili mashi zulu. Ipreiwui vāchāni, ikhawui vāchāni, i makhānglu. Seihā sāmi. Leishimi zulu. Mahāngkānglu. Seihā sāmi, kachungkha mahāngkai. Hāngkān, chiakha, nganaida, ngapta Varivarali seihā sā chi. Laga chi ina sā, nana sā, yurwui vang, aja ithum ila mi ngateilaga, ithum rip, rip, ishi Naga yurwui vang, seihā sāshi, Varivara makhuisangmara la. Khuisanglāka, khangachei lāka. Varena somi, chomi, ili ko, ina hāngkahai. Aja, pass kachungkha yāmlai tamnao. Ung Theological College, BD, BTh phai ko. Nathumwui seihā sāli, aruihon, khi vāsāoshi do. Hithāda bing ko tong le ya. Class 10 pass sākahai khi vāsāo, class 12. Seihā sālu. Ilai ko. Shongfa shongfa kan chen ko. Alai le, nana mathei le. Nana mathei ba le. Ina chithei. Thumkahai. Chuna. Chithei. Vareshi kasāna nawui mirinli, iwui mirinli. Seihā kasā chitharan nana maphaningsi sālāk kaji, khakhai shok. Shokla ko. Shok ko. Seihā kasā chitharan, Varena hāngkahai shon. Jishuna hāngakha nima, hāngakha Paul, nali mi. Phālu, nana samphang. Shaolu, nali shomi. Kaja kapo mi kachinna samphang. Kala kaphā mi china samphangra kala kashaolila shomi. Matthew 7:17. Jishu. Kha, Vareshina jiakha seihā masāngai ko. Seihā masāngai shi zangmi ko. Ima ot ayang eina sālaga seihā masāmana. Ima seihā sāmana jino. Seihā sālaga ot masāmana ji sāpai. Seihā sāi soda ot sāthuwui. Varena chitheimi maman. Kha ai, seihā sāda, atam shimānpaida da, yangngailo sāda, masāpai khuchino. Seihā eina haophokra. Seihā sāmamanda ot chi khuchino. Seihā kasā hi machatpai. Kha ningshi chihai chi. Seihā sālu hāngkahai chi. Varena seihā kasā hāngkahai. Ngalāngda hāngkahai. Bible li zanglo. Ngarailu jilo. Seihā sā hāngkasei ne, kala no jilo mate. Kha aja, iyurna maphangda lei. Arui mashunai sāda lei. Sāda mahāngka. Ithumwui wuklung macheilaga ning teilaga Vareli ithumwui mirin hi macheikhuilaga ithum mashun rai hi, manglāwui rai hi ngararshi ithum sāda mirin hi. Sāda mahāngkami khala. Aja ishi yurwui rai khala. Varewui rai le, yurwui rai le. Jonathan Goliath eina Davidwui khararchan eina ithum nāngai lei ko. Naga miyur, teowui okathui kha David kha ko. Underestimate masā. Ithumwui rai hiva Khristawui rai le. Chieina a thāda ithum ringlaga, a thāda ithumwui mirin hi chingkhuilaga, arui ali thāngasakki. Manglai. Nathumli ina chānai hāngngai marui. O, ni da, shao, shao, shao mi da. Ni da da. Ishi church, kanda shaolai tum chi, khong kot chi no. Mei ngam nung kot ni chang. Kot da 200 feet, 250 shi kazang ngai le, tulu thang ngai. Chieina, samphang eina athumli casing samphangkahai no. New casing kaphā. Chi samsangda feet shākha zang chieina, wall chi. Last chi sangai khuishokahai ni. Chiwui ayarwui building chi, shi sangaida, sāpai. Ishi seihā sārao ko. Ot kasābing shimnaobing chila, athum chila, chang chang na hai. Ai, ishi zangda, ishi deacon bing ko bing re. Ishi ran zang da, kathao chino, ni lei khong hai no. Hili thāda nathumli ina hāngngai, ni proud lotsa. Chieina ithum seihā sāi, ya, pheisā hi, lupā lakh phangā lo. Ara double thāda lo. Pāngmun chipai leishida. Ot chi kuplai hina, ala, ai, ala sāmi stu, phā chi mo. Ai, ni ithum, phā, phā, seihā sāmamida phā, arui arui leida. Hi, borewell hi, apam hi sāmamai. Amei ngamrasan, awui kathānava leirasan. Ishi zan, ai, hi sā thinga ba leisāda. Hi sāsā awui leida lei. Hi sākahai, ishi deacon bing zan, mayang Hindu naobing, Muslim naobing, hi sā katonga khuida awui Bible verse chi pheisin thāda, kao seihā sāda. Akhon shokla thumna, thāda zang jina. Thayao, phaptāmi jina. Ishi hi, chiwui seihā sāli kazang deacon bing, kazang de pāng hāng to. Mathumla. Tao choi san, tao, zang. Ai, kumlai rom se. Ishi ngakaolaga seihā sāko. Kot chieina 255 feet zang chi. Feet 5wui lungkui, kathang phungda chi, chi zang ni. Tiri ahang zang shumai. Ai, chi tiri kashok chi. Ya. Vareli, ana ngashitmi kahai, "Call to me, and I will answer." Ili kaolo, ili polo, ina ngahānkāmira. Chi, chi, thāda chi, ungshungla. Ishi tiri hi, rao kana, ishina, pokhuira khalei rāli, tiri hi zingshon, zingshon ko. Shunura machungma. Mumbai la khai. Arui la khai. Hāngda leipa. Varena ithumli kapo chi ma. Khangapak, khangapak ung shang. Hindu naobing ngari ithumna ngakaohai seihā sā chi, athumwui ungshungda kayākha ringphā tiri samphang. Ishi tiri darkar sāmida, iramli. Arui ishina tiri kachungkha mamirarmana. Or mirangkha, mi kachungkha. Ishina tiri shichinpai ko. No, chithei sāngai, Vareli ningshi. Ithumwui Varena, ana ngashitmihai chi, ungshung sāko, kala apong chi phāmiyo, hina phāmeida kaji, ara hishong rāsāhaira, hishong hi, ishiwui hall, centenary hall. Kwasui centenary hall, centenary hall, centenary hall. Aja chi leo, masemhai jino. Seihā sāmamān ko sāko. Kha Varena phāmei, hishong pai, Varena. Ara hi khuirākahaina, William Pettigrew Memorial Hall, semda lei, tiri kayākha dai mirana. Tiri mangli la, la dai mi shi. Tiri lo. Varena khanā. Pheisā kachungkha seihā sā. Kayākha, kayākha, ning katonga. Varena, matakhak kahaina, ana ithumli, athumli, ithum arui, ili ngakao. Nawui vangla, nashi shimkhurwui vangla, nashi church wui vangla, nashi shanaowui vangla, kala nashi yurwui vangla, ili ngakao. Ina ngahānkāmira, ina shongpong chitheimira. Kayākha na, matakhak kahai. Laga ava anytime kaopai jina. Khristawui ningshida, Khristawui manga eina ali, ngathorla, ngashunla, ngayāla, nawui kazat zatpamli, Vareli ngakaopai jina, khararchan sāpai jina. Okathui kasā sāmina. Kayākha somi, na pamda khatna ma, chithāda Varena nali chākha leishi, khaning. Honshon honghaida lei. Request sāda lei, ili ngakao. Ili rālo. Awui kharing kathara tuina, ithumli chi. tamchitheida ishi. Kala hithāda ithum malungshap, fellowship, worship, khokharum atamli ithum akha eina akha katomngarok khavai, phasā manglāli katomngarok khavai, Khristawui mai yangda Khristawui mingli khokkha ngasāda ringphai. Awui ngamshan khavai ithumli nganli kayākha phā. Pastor Andrew Murray na kahāng, ana articles kala lairik 240 la, lairik mang le hāng, a hi chungkha Christ-centered, Khristali atam chisāda, Varena sāngasakngai kasā khani mirin chi piko. Ana hānghai, seihā kasā hi mikumo eina Vare chān khangasak. Mikumowui part na kapo, Varewui part, ot marumna ngahānkā, ungda thāda shapkazai, seihā kasā, seihā kasā, final. Vareli mikumona wophungra mina. Ali chihānra, chihānra. Ali ningshaira. Varena ana ningla. Ithum chungkha, ithum khalatta forfeit sāra. Varena hiyākha, hiyākha kashung wophunlu chi ithum kashung khiwuivang, Vareli machihānluiyo, machizangluiyo. Seihā masāthuiyo, ning matongthuiyo, ithum leishi sā. Varewui naongarāli masā ithum ning matongthui, ida, tangkhai ithum chim thāsei. Aja zimiksho, iram, iyur, hiyākha kasak atamli ithum saikora, ithumli ngatangkhamiya, ithumli kasā Vare, tharkhamatheng, khamashung khamarong, Vare chili yangkāda, Khristali yangkāda ithum mashungkakhui atam sāsei. Nava akatang mako. Ithumva mashapmana. Kha Varena kashap, katanglo mai. Shapshi infinite. Varewui tanghaira jibang. You and I are finite. Atamlei. Masākashap chulei. Varena infinite. Masākashap lei. Ang ina hāng, Varena atamna mamasāma, space, chakana mamasāma. Katang makhavai, kasā Vare chi. Nawui Varelo, iwui Varelo, Khristali kazang mangai. Chieina ishi youth camp chi, aja youth camp chi kahai chi, stay connected. Machina, Jishuna hāngda, i arongnei, nathum aphāngnei, athei mathei khavai aphāng chi nathumnei, nathum athei matheila jiakha, ina sokhami mirin chi nathum ringra jiakha, ili zangphalungra. Ili zangphalungra. Ili ngarumsangphalungra. Ili ngalaphalungra. I mazangla, ili mazang masangla nathum khikha masāmana. Nawui mirinli Khrista mazangla kachi mahaoda. Iyurwui mirinli Nagaland for Christ kaji motto, kharing chili, chi akachang mamasāngasakla ithum kachi mahaoda. Vāshimānphalungra. Yur kateina rākam chithei rāsāsai. Huinaole. Aja iramva, Naga yur, iyur, Nagaland for Christ kaji chi aja akachang eina ithum mayāda, leikāda haosei. Vareli ngakaosei, Vareli mosei, Vareli chihānsei, chihānsei, sangsei. Khristawui vang kharinga mipha avāva sāhaosei, church sāhaosei, malei yur sāhaosei. Vareli saikorali sāvaimilo, sāvaimilo, chon. Khristawui mingli saikorali. Hallelujah. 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 Laa hi KL number 212 hi sāsa, chiwui kachikathā seihā hi Khurumla Rachel Wangmi sāmira. Varivara ithumli leikashiya Varivara, nana ithumli zatrākahaiwui haophok lungli, Varivara somikahai, sāmikahai saikora chi shānkhuida, Varivara nali kachipat khuirāda leiya. Kayāngli, shikei, phangchin phangna, kala lupā, kala lupā, naongarābingna yāng pangshap eina, lāngsak eina chigatda khalei saikora hi Varivara nawui mangāli khuisangkhavaiya kachigat khangasā mikhuilu da Jishuwui mingli seihā sāda pone. Amen. Ningshihai ajawui program li shokhuikahai tongli, kala rāmukahai saikorali Vareli leikashi tāsangmana. Ara khangachang laa hi KL number 209 hi sāngarumsa, chiwui thili kupsa hai Pastor. ili ngakaolu. Ina ngahānkāmira. Nathumna makathei thumkahai kachungkha ina chitheimira, sāmira, chonmira, da ngashitmikahai mamalaingasakra. Nali ningshaida, shitkasang eina, ningkatong eina, nawui sāngasakngai, vāngasakngai saikora chi Khristali yangkāda Khristawui manga eina sāshap khavai, Manglā Katharana ithumli ngarummida, ngasomida kasak khamiwui lungli, yada kahāng nganāda, nawui ningyāng khavai mirin, ringshap khavai ithumli ngachonmi. Varena nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami, miyurkhami chi ithum avāvawui lungli leikachin, Jishuwui mingli.